Nakapya, naurnos kinatalget ti panang rambak ti Yuletide season iti munisipyo iti La Trinidad Benguet. Gapudayta iti panagkaykaysa ti komunidad. Kanayunan na detalye paay ni Christine Bornolia sa Baway. Dakkel ti panagyaman ni Mayor Roderick Awingan kadagiti umili iti munisipyo iti selebrasyon ti paskua ken baro a tawen. Gapu iti kooperasyon ken panakitinulong ti umili, nagbalin a nakapya na urnos ken natalged ti panagpasangbay ti baro a tawen iti lugar. Yeah, okay. So nakita naman natin na talagang our celebration was, sabihin na natin, it was simple. However, nakita natin na talagang yung ating constituents ay talagang nag-partake at nag-participate sa ating mga different activities. Nakita natin na starting from November, we already issued a circular na sinasabi natin that we need the participation of everyone sa ating celebration. Sigon iti Mayor, awan ti dimanon ken kuana no ada iti nailista a firework-related injury iti munisipyo. Wala pang nabibigay pero wala pa rin akong naririnig. So basically nakita ko parang kung meron man baka konti or para pakaalam ko wala. Kabayata na iti kaudya na datos ti La Trinidad MPS. Nakailistamot iti talo nga index crime ken duwa a non-index crime iti La Trinidad idi bisperas ti baro a tawen. Sigon iti La Trinidad MPS, nababala ang dagiti krimen gapu iti police visibility ken naingat nga panangipatungpalda dagiti na duma-duma nga operasyon. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.